Hello everyone. Kosonlo mesen lang bo, kadokave ta mesen lang ke di. Pini neli video kevang ke lalo, nanglitum aphan choroji pu. Mane hedi ning karong ong le hedi, mane abisi ke un-un de he bang bang ason, 1 lakh to ho, la-an a thousand lo to ho, lason abang ke un-un de lang he. Nonsi neli kengkam chibidun cheng lang mati di. Nonsi neli kengkam chibidun cheng lang. Lapen neli halaso ahut pen ta matha bomlo hedi, mantu si ne 1K leji ma, 1K leji ma pu le hedi. Amatsi ning karong ong le hedi. Bang bang ason an ke un-un de sita 1K an ledunlo pu hedi. Labang si ekdom ning cheparong lo ne abang ke hedi. Anke lasi pini abang ke jat video ta bonai ne, nanglitum aphan thank you pu nangchepuji pu kadokave aphan ta. O lasi, neli channel kelang do-an arat aphan ta hedi ning aklong pen neli nanglitum aphan choro par iklo, nanglitum neliphan nang support dun ikpo. Lapen akimi atum aphan ta choningri thu iklo, nanglitum kanghon pen neli YouTube channel along subscribe nangkori dun ik vek tha. Neliphan nang support dun ik vek tha nanglitum. Nanglitum akanghon, nanglitum a-support ke kenai iksot. Lasi choningri iklo akimi atum aphan ta. Nanglitum jongsi neliphan nang support dunde, nanglitum jongsi neliphan nang rap dunde pulote hedi neli non la-an 1K kali ne asap ta ledun un-edeji. Lapen non neli nanglitum nangkanghon pen, nanglitum hirjume pen, lapen nanglitum nang support dun pen hedi, non neli 1K an ke ne kengkam chibidun longlo. Lasi laso kengkam chibi ako ansose aphrang kedam unji aphan hedi nanglitum ako nephan nang support dun thu iknon. Ako lapen isi alam, neli ke inut housewife, lapen neli osomar ta bikrai lang mati di, amatsi neli video along hedi neli daily life si nanglitum aphan nangpaklang pon ikbom. Neli kopima keklem, neli han an ketun, ta ho, hem sapha, ta ho, hem along kopima neli keklem lahai si neli video along paklang pon ikbom. Nanglitum aphan ta nangsi share pon ikbom ya le hedi. Neli video along ke kaprek ason ason a jaga nane kedam ta ho lahai ho ke la-an paklang thek-o-edeji. Neli ke hem si dover mati di, amatsi hem along a-video si neli ke nanglitum aphan nangpaklang pon ikver titilo. Lapen ako jongsi neli konane kejui dam dam, travelling dam pulote hedi, nanglitum aphan ta nangpaklang pon ikbompo. Neli daily life kopima neli hedi, nanglitum aphan arnivang neli kopipima keklem lahai si neli nanglitum aphan nangpaklang pon ikbom. Neli daily life a-video si neli nanglitum aphan nangsi share pon ikbom. O, lapen ison alam. Jongsi neli video kabonai konane kechokche kele do pulote hedi, nanglitum nangpudunji pura right do. Nanglitum nangpakeng dun iknon. Athe neli ta chechini-e mati di, konatsi neli kechok ma kechokche ma. Jongsi kechok, konane kechokche do pulote hedi, nanglitum please pen nephan nangthan pon iknon. Comment nangpi iknon. Lalo. Nanglitum nangthan ik-e pulote neli chechini ik-elo mati di, je koson alongsi neli kechokche ma. Laso adim along nanglitum nangpakeng dun ik nangpo. Kechokche adim pulote, nanglitum nangthan iknon. Anke neli chechinipo, o neli ladak si kechokche le la ho pu neli chechini ikpo hedi. Non ke neli 1K anchot lang, lapen ako la ansose angsong arlo dunthu nanglang, 10K tho, 20K tho, 30K tho, lasonsi arlo dunthu bom nanglang. Non ke kecheng lang mati di, non ke kecheng, YouTube ahin pen ta neliphan nonsi nangke-accept lang, neli nonsi YouTuber pu chipu un lang. Lasi nanglitum neliphan nang support dun iknon, lapen neli ta ason ason a-video, kaprek kaprek a-video nanglitum aphan, mesen mesen ason a-video nanglitum aphan nangpaklang pon ik aphan bor-i ikpo. Lasi pini a-video abang ke ladak ansi ington ikpo. Ako mo next a-video le, mane penap hedi, penap le ako chetong thu iklonang. To tangte pini a-video abang la-ansi ington ikpo. Bye bye.